razão da quem bora me razão com mal é bom da quem vou fazer isso tia me um dia embateu sai tia raça sua tia vai dia um dia a puta que vira a tua foi a semana colagem marina fatar do moa tia para querer homem razão ipa dana tia antes secu mamunze fat kaya mo papa hangala kudala simsula hangala kudala yemo hangala kudala to kunaro hangala kudala kaya hangala kudala yemo ato mama bo ha fo wen bo fetu yarano mama fo hande tanar check mama fo ha bo mama fo tsuela mama fo hande tanar fo check le pulo mse ba ko we bo mama sana ba toy hege sadi ka fal mara hang sa tsem maro le tra rana o toy. Ok, Zadir. E aí, você vai para o Maracanã? Não sou o Fama Nanana, caso não. Não vou te saber se essa lamba é o meu irmão, não é? Maninha, não te mira lá. Atanulo. Atanun. Faca-me-hem de sassi. Fato riso, uma reza ali, Rengo.